Hai teman-teman, kali ini saya akan mereview selimut dari Charter. Selimut ini punya dua permukaan yang berbeda. Yang satu lebih halus, yang satu berbulu-bulu. Ada tiga di sini. Yang biru dengan yang hijau ini satu jenis. Yang hitam berbeda. Yang hijau dan yang biru nggak ada topinya, nggak ada kepukonnya. Tapi mereknya sama semua kok. Just to you. Di tagnya ini ada aneka keterangan dari selimut ini, misalnya cara perawatan, bahan selimut, dan lain-lain. Yuk langsung aja kita buka ya. Selimut ini dilengkapi dengan pita, memang dari sananya sudah seperti itu, dan ada tagnya. Jadi kalau mau untuk kado, nggak perlu repot-repot lagi. Nah ini ada keterangannya, yaitu satu ukurannya sekitar 75 kali 105 cm. Kemudian bahannya polyester. Kemudian perawatannya nggak boleh digosok terlalu panas, nggak boleh dicuci air yang terlalu panas. Kemudian digantungkan saja sampai kering, nggak usah jemur yang terlalu panas. Kemudian nggak boleh dicuci dengan pemutih. Kemudian yang atasnya lagi itu tentang bahannya juga. Kita buka ya. Wah, halus sekali teman-teman bahannya. Kalau ngado ini juga ada keterangannya juga tentang perawatan, merek, dan juga bahannya. Serta buatan dari mana? 100% polyester. Jadi sangat lembut teman-teman dan kuat. Beberapa ibu takut memakai selimut pada bayinya, takutnya terbekap. Tapi buat saya selimut tetap diperlukan. Misalnya saat bepergian, naik mobil maupun naik motor. Bayi kita kalau pakai jaket rasanya kurang nyaman, jadi lebih enak pakai selimut. Nah ini dua permukaan ini sangat halus. Yang satu berbulu-bulu, yang satu lebih halus. Tapi sama aja kok, sama-sama nyaman, sama-sama enak sekali bahannya. Lanjut ya. Selimut juga diperlukan untuk penghangat di stroller. Ini topinya teman-teman. Jadi kepala bayi bisa taruhkan ke sini. Kalau mama-mama takut memakai selimut bayi pada saat tidur di bawah, nggak usah pakai nggak apa-apa. Tapi pada saat bepergian, kita hendaknya mempersiapkan selimut karena si baby bisa aja kedinginan. Karena si baby belum seperti kita tahan terhadap suhu dan cuaca yang dingin ya. Apalagi ini sangat lembut, jadi bisa digunakan sebagai alas ganti popok dan sebagainya. Itu tadi yang hitam, sekarang yang biru. Mereknya juga sama, Just to you. Terus ukurannya juga sama, 76 kali 102 cm. Kemudian perawatannya juga sama, nggak boleh digosok terlalu panas, nggak boleh dipanaskan sinar matahari yang terlalu panas. Cukup digantung dan dikeringkan. Yang ini nggak ada topinya teman-teman, jadi bisa digunakannya lebih ke bedong atau untuk alas dari stroller atau karset seperti itu. Bahannya sama lembut, coraknya aja yang berbeda-beda. Oh ya, coraknya ada banyak macam sih teman-teman, nggak cuma ini. Menurut saya selimut ini termasuk recommended teman-teman, karena sangat halus, sangat nyaman, dan juga harganya terjangkau. Indah juga motifnya. Jadi kalau dibawa jalan-jalan nggak malu-maluin deh. Cara perawatannya juga lengkap, jadi nggak perlu khawatir salah perawatan sehingga cepat rusak. Oke, sekian reviewnya. Terima kasih sudah menonton. Bye-bye.